إلى روح صاحب كتابنا صاحب الدينية والوصايا الإيمانية، شيخ الإسلام قطب العالم الشيخ الحبيب عبد الله بن الحداد، وأصوله وفروعه، أن نلتقي بالرحمة والمغفرة، أن الله يعلي درجاته بالجنة ويحفظنا وينفعنا بأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة، بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبركتنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وثبت لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، ونفعنا به وبعلومه وبعلوم السلف الصالح في الدارين، آمين، اللهم آمين. قال رضي الله عنه، رضي الله عنا وعنكم أجمعين. وحقوق الصحبة كثيرة، وجملتها أن تحب له ما تحب لنفسك من الخير، إلى آخره، أما بعد. Alhamdulillah, di dalam kesempatan ini kita masih dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta sehat wal afiat, dengan taufik, hidayah, serta inayah Allah, kita dikumpulkan di majelis yang penuh mulia, di majelis yang penuh berkah, majelis ilmu dan majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya kita berkumpul di majelis ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menurunkan rahmat kepada kita semua, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa keluarga kita, dan dosa orang beriman diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semua dapat keberkahan dan mendapatkan syafaat daripada Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita sanjungkan ka haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, juriat, dan orang-orang yang mengikut beliau ila yaumil qiyamah. قال رضي الله عنه، رضي الله عنا وعنكم أجمعين. وحقوق الصحبة كثيرة، وجملتها أن تحب له ما تحب لنفسك من الخير، وأن تكره له ما تكرهه لنفسك من الشر. Dan segala hak kawan yaitu banyak. Jadi kalau kita nih baisi kawan, yang dimaksud sini adalah kawan, kawan yang dekat, kawan yang parak. Yaitu kalau kita bakawan lawan inya itu banyak itu hak-haknya. Hak daripada kawan itu, atau bisa dikatakan hak ini adalah adab. Adab kita lawan kawan kita, kawan setia misalnya. وجملتها أن تحب له ما تحب لنفسك من الخير. Dan jumlahnya atau kesimpulannya. Kesimpulan daripada kita baadab lawan kawan setia kita, kawan parak kita, bahwasanya engkau senang, engkau cinta baginya sesuatu yang engkau senang bagi diri engkau daripada kebaikan. Jadi, artinya, sesuatu yang kita katuju, senang, yang baik-baik, kalau kita bakawan lawan kawan, maka kita jua senang, katuju kalau inya di dalam keadaan baik. Kita itu kan katuju diri kita itu bagus, diri kita tuh baik, ya kalo. Nah, begitu jua kita senang kalau kawan kita itu baik, kawan kita itu nyaman, kita senang. Itu nang bujur-bujur kawan. Jangan kita itu, kalau kita lagi baik, kita lagi bahagia, kita lagi senang, kita senang. Tapi kalau kawan kita lagi senang, kita kada katuju, itu jangan. Nah, jadi bila inya di waktu senang, di waktu bahagia, kita pun ikut bahagia jua. Kita pun ikut senang jua. وأن تكره له ما تكرهه لنفسك من الشر. Dan bahwasanya engkau benci baginya sesuatu yang engkau benci akan dia, sesuatu bagi diri engkau daripada kejahatan. Begitu jua, apa yang kita kada katuju daripada yang kada baik, kita kada katuju, ya kalo lah. Begitu jua seandainya kawan kita nih tertimpa yang kada baik, maka kita pun kada senang jua. Kita pun benci jua, ya Allah. Kada katuju jua. Jangan kita itu, kalau kita lagi senang, inya mendapatkan sesuatu yang kada baik, sesuatu yang kada katuju inya, kita senang, nah itu lain daripada kawan. Artinya, bila kita senang, inya senang jua. Sesuatu yang kita senang, maka hendaknya kita senang apa yang dilakukan yang baik daripada kawan kita itu. Kita yang katuju baik, otomatis kawan kita pun katuju yang baik jua. Kita kada katuju yang kada baik, maka apabila kawan kita mendapatkan kada baik, kita pun kada katuju jua. Artinya, bakawan tu jangan handak manang sendiri, ya kalo lah. Jangan handak manang sendiri. Kalau kawan susah, ya kalo. Nah, kaya apa sakira inya ini kada susah. Ya kalo. Kawan lagi sedih, kaya apa caranya kawan kita ini kada sedih lagi, dihibur kah, ya kalo. Atau kaya apakah, dibantu kah, ya kalo. Karena sesuatu inya kada senang, kita pun kada senang jua, kada nyaman jua. Tapi sesuatu nang nyaman, kita tu pun nyaman jua. Inya bahagia, kita bahagia. Inya kada bahagia, kita pun ikut serta jua marasa kada nyaman, kada bahagia jua melihat inya itu. Karena ini apa? Karena sesuatu inya ada sesuatu yang kada inya katujui. وأن تنزله منزلة نفسك في الاهتمام بأموره. Dan sesungguhnya engkau menempatkan akan dia kawan itu akan tempat atau kedudukan diri engkau pada yang penting dengan segala perkaranya. Artinya, kalau bakawan itu, Jangan urusan kita haja yang panting, tapi urusannya kada tapi panting, jangan. Jadi kalau masalah kawan, oh ini perlu ini inya minta bantuan lawan kita nih, daripada urusannya, karena kita bakawan lawan inya, berarti penting banar tuh urusan inya itu. Jangan kalau masalah urusan kita, kita itu yang lebih penting. Kalau urusannya tasarahnya aja lagi ja kaya apa kah. Nah, itu berarti lain bujur-bujur kawan setia itu. والسعي في مصالحه وقضاء حوائجه. Dan menjalankan atau dan berusaha pada membaguskannya kawan. Kayapa kawan itu sekira bagus? Ibaratnya kawan tuh sudah rusak, kayapa caranya sekira kada rusak? Iya kalo. Jangan kita beranggapan biar haja inya rusak saurangan, kada jua sakubur bedua ujarnya. Jangan. Artinya amun kita bujur-bujur bakawan lawannya, kita usahakan banar kawan itu jangan sampai inya rusak, jangan sampai inya kada baik. Kadang-kadang kita tuh beranggapan ya kalo leh, kalau sudah kawan itu rusak, iya kalo. Kadang-kadang kita tiring aja lagi. Baanggapan kita apa? Kada jua apa, sakubur bedua ujarnya. Nah, jadi kalau bujur-bujur kawan tuh mausahai banar sekira kawan tuh kayapa menjadi orang yang baik. Kita kan sudah di atas itu kan jelaskan sudah kayapa bakawan tuh ya kalo lah. Perlu dinasihati, kita nasihati ya kalo lah. Dan menunaikan segala hajatnya. Kalau ada hajat kawan, kita tunaikan. Kita perkenankan itu hajat. Itulah yang bujur-bujur kawan. Ya Allah. Apa keperluannya kita tunaikan. Itu yang bujur-bujur hak daripada kawan. Nang bujur-bujur kawan setia jar orang ya Allah. والسرور بمسره, dan gembira dengan kegembiraannya. Kalau inya lagi gembira, kita pun gembira. Ya Allah. Kalau kawan tuh nah mendapat nikmat, kita senang bahagia. Kawan barang dapat nikmat, saurang kada. Mudahan saurang jua dapat. Kaytu kalo. Kadang-kadang kita ini kalau sudah kawan setia, kawan parak nih dapat nikmat daripada Allah. Oh, bisa sarik kita itu. Bisa dengki kita. Iya kalo. Kahandak tuh kita haja saurangan. Iya kalo. Kalau nang nyaman tuh kita haja, kalau kada nyaman urang lain. Kawan kita yang kada, nah itu lain itu. Berarti bujur-bujurnya tuh kada cocok diulah kawan. Kawan setia atau kawan parak. Jadi, dan gembira dengan kegembiraannya. Kalau kawan itu lagi senang, lagi bahagia, kita pun bahagia jua. Kita pun senang jua. والاغتمام بمكاره, dan menghilangkan dengan yang dibencinya. Kayapa sakira sesuatu nang inya kada katuju tu hilang. Inya ini lagi sedih, kayapa sakira hilang kesedihannya? Nah, itu nang bujur-bujur kawan. Kawan lagi garing misalkan ya kalo. Kawan garing nih. Seharusnya kan kita bailang lawan kawan tuh, kita hibur ya kalo. Karena inya orang garing tuh kadang-kadang aku memikir. Karena garing. Ini kada datang mailangi, membawakan ukuran misalkan. Ini bukan mahibur ya kalo. Nah itu. Jadi kalau anu ini nang bujur-bujur mahibur lawan kawan ya kalo lah. Sesuatu nang inya benci, nang kada katuju, kayapa kita menghilangkan daripada sesuatu nang inya benci, sesuatu yang kada nyaman bagi inya itu. Nah, itulah yang bujur-bujur hak daripada kawan setia, kawan dekat. وأن تجتهد في إدخال السرور عليه بكل وجه أمكنك. Dan bahwasanya engkau bersungguh-sungguh pada memasukkan kegembiraan atasnya dengan tiap-tiap jalan yang mungkin ia jalan akan engkau. Nang mampunya kaya apa kita? Nang sekira kita selalu menggembirakan lawan kawan itu. Selalu membahagiakan lawan kawan kaya apa? Samungkin kawa kita. Nah, itu. Itulah namanya hak daripada kawan. Kaya apa caranya inya tuh sekira bahagia, ya kalo? Senang. Wa an tahfazaha, wa an tahfazahu hadiran wa ghaiban wa hayyan wa maitan. Dan bahwasanya engkau memelihara akan dia kawan itu hadiran, waktu ada, dan waktu kadida, dan waktu hidup, dan waktu meninggal. Sama kita harus menjaga bagaimana kita menjaga baik lawan kawan kita. Jangan kita itu waktu bakawan kalau di hadapannya baik, tapi kalau sudah inya kadada, nah bisa menyambatinya tuh. Nah, ini jangan. Kalau bujur-bujur kawan setia, waktu inya ada kah, kadada kah, tetap inya baik. Itu namanya kawan. Waktu inya masih hidup kah, lebih-lebih sudah meninggal. Ini orangnya sudah mati, disambatinya pulang nang kada baik. Rasulullah kan sudah memadahakan. Rasulullah bersabda, "Uzkuru mahasina mautakum," ujar Rasulullah. "Wa kuffu an masawihim." Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah, sebutlah kebaikan orang yang meninggal kalian daripada golongan kalian. Artinya kalau inya sudah meninggal tuh sambat nang baiknya haja. Jangan disambat yang kada baik. Inya nih sudah waktu hidup tuh disambati orang sudah misalkan, sampai ka mati disambati pulang. Nah, itu kadada anu ya. Ujar Rasulullah, "Uzkuru mahasina mautakum." Sebutlah kebaikan orang-orang yang meninggal daripada kalian dan tutupilah daripada kejahatan mereka. Jangan disambat nang kada baik lawan inya lah, walaupun inya sudah meninggal. Sambat, sebut nang kebaikannya haja. Nah, jadi kalau kita bujur-bujur bakawan, walaupun inya sudah meninggal, tetap haja kita memelihara, menjaga daripada kebaikan atau menjaga daripada hak kawan lawan inya. Wa an tuhsinal wafa ma ahlihi wa auladihi wa aqarabihi ba'da mamatihi wa fi hayatihi kadzalik. Dan bahwasanya engkau membaguskan, akan menyempurnakan beserta keluarganya dan anak-anaknya dan keluarganya sesudah meninggalnya dan pada waktu hidupnya yang demikian itu. Artinya, seandainya inya itu nah sudah meninggal kawan itu, kita tetap haja lawan keluarganya, lawan anaknya. Asalnya kita baik lawan kawan kita, amun inya sudah meninggal, tetap kita berbuat baik lawan anak-anaknya, lawan keluarganya. Aku dulu bakawan sama abahnya haja, sama anaknya kada bakawan lagi, bakalahian ya. Itu jangan lah. Jadi kalau sudah bakawan baik, bakawan lawan kuitannya, maka handaknya jua baik jua bakawan lawan keluarganya, menyempurnakan, bagus-bagus, apa, memelihara daripada baiknya bakawan lawan kuitannya dahulu. Kalau inya sudah meninggal. Dan begitu pula kalau inya masih hidup. Artinya, karena kita ini bakawan lawan abahnya, lalu kita baik lawan abahnya, maka kita harus baik jua lawan anaknya atau lawan keluarganya, walaupun inya masih hidup. Kada mati haja artinya. Walaupun masih hidup, kalau sama abahnya bakawan, sama anaknya bakalahi, jangan. Ya Allah. Kalau sama abahnya bakawan, sama anaknya pun bakawan jua. Sama kakaknya bakawan, sama adingnya bakawan jua. Itulah hak-hak adab kita bakawan. وأن توصيه من مالك عند هذه، وإن آثرته على نفسك كان أحسن وأفضل، على مثل ما كان عليه السلف الصالح رحمة الله عليهم. Dan bahwasanya engkau meluaskan akan dia kawan itu daripada harta engkau ketika hajatnya. Artinya memberi. Kalau inya ada hajat kawan tuh kita bari, kita bantu. Kita bantu kawan tuh tadi kalau inya perlu kita bantu. Ngarannya kawan ya kalau lah. Apalagi inya baucap misalkan kita mampu haja kita bantu. Kada banyak, sadikit. Iya kalau siapa kemampuan kita, kita bantu. Artinya bukan saja kita dipaksa nih membantunya, kada. Kalau kita mampu. Ya kalau siapa kemampuan kita, kita bantu. Karena di situ ada apa? Ada adab, ada hak kita bakawan. Ada hak daripada yang namanya bakawan. Dan jika engkau mautamakan akan dia kawan itu atas diri engkau, adalah ia lebih bagus dan lebih afdal atas seumpama sesuatu yang adalah atasnya itu salafuna shalih rahmatullahi alaihim, rahmat Allah atas mereka. Amun kita ini nah, kita mautamakan kawan daripada kita. Nah, itu luar biasa. Itu lebih bagus dan lebih afdal. Adalah kita lah. Biar aja kita sakit, yang penting kawan nyaman. Itu yang lebih bagus, itu yang lebih afdal. Ya kalau bahkan nang kaya itu tuh nah, artinya berani berkorban dirinya, yang penting kawannya nyaman. Itu adalah amalan daripada salafuna shalih bahari. Ulama-ulama bahari itu, ulama-ulama shalih itu bahari luar biasa. Mereka mautamakan kawannya daripada inya. Yang penting kawannya, iya kalau. Ini luar biasa orang-orang bahari itulah. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan daripada mereka-mereka, daripada ulama-ulama shalih. Luar biasa. Jadi kalau ulama-ulama shalih, para salafuna shalih bahari, orang-orang shalih bahari itu luar biasa. Mereka lebih mautamakan kawan daripada dirinya. Mun kita wahini kada mungkin, ya. Mungkin ada tapi sedikit, ya Allah. فقد كانت لهم سير وأفعال مع من صاحبهم وعاشرهم محمودة مشهورة، حتى كان أحدهم يأتي إلى بيت صديقه بغيبته فيأكل من طعامه ويأخذ من متاعه ما أراد، وكان الآخر يفعل مع أخيه كذلك. Maka sungguh adalah bagi mereka kawan itu ada mempunyai perjalanan, سير perjalanan, وأفعال dan pekerjaan. Kadang-kadang ada kawan itu gawian beserta orang yang mana inya mengawani akan mereka dan bergaul ia akan mereka, محمودة, yaitu dipuji, yang masyhur. Salah satunya apa? Sehingga adalah salah satu mereka itu datang ia ke rumah kawannya pada waktu ketiadaannya. Nih, saking bubuhan orang shalih bahari itu, misalkan inya itu nah bepergian, ada gawian, ada gawian misal. Terus di tempat itu ada kawannya, ada bisi kawan, kawan setia, kawan parak. Maka inya ke rumah kawannya itu, kawannya tuh kadada. Maka inya makan daripada makan kawannya itu. Terus pulang apa? Mengambil ia, ويأخذ من متاعهم ما أراد, dan mengambil ia daripada mata bendanya sesuatu yang ia kehendaki. Dan adalah yang lain memperbuat beserta kawannya atau saudara yang demikian itu jua. Artinya mereka-mereka itu, kalau orang-orang shalih bahari itu misalkan di banjar atau di mana tempat orang Danau ini ada kawannya, misal tulak ke Banjar ada bisi kawan, di rumah kawan tuh kosong, Tapi kawan ini sudah menyiapakan makanan. Nah, ikam ambil aja di kulkas tuh. Nah, itu. Tuh kandaraan tuh, handak tulak-tulak tuh bawa aja. Tapi jangan hilang. Ya kalo, ini mantang-mantang kawan mainjami, ikam bawa aja tuh kandaraan. Kada tahu, kada maingat lagi. Datang kandaraannya rigat, minyaknya habis pulang. Nah, ini kawan pulang kada paham ngarannya. Tapi jar orang salafun salih itu luar biasa lah. Orang-orang bahari, orang salafun salih, mereka bisi rumah, di dalam rumahnya tuh ada makanan. Jadi kawannya tuh dipersilahkan, silakan makan gitu. Ambil ja makanan, ambil ja buah apa aja itu. Dan mata bendanya, misalkan wayahini ada bisi kandaraan tuh kuncinya di situ nah. Ikam kalau perlu pakai aja. Dan kada saikung haja, dan begitu pula misalkan nang kawan yang di Banjar tadi ka danau kaitu jua inya. Jadi sama-sama artinya. Jadi orang-orang bahari itu luar biasa. Artinya itulah yang bujur-bujur daripada kawan setia. Artinya saikung paham, saikung paham jua. Ya kalo, artinya sama-sama memahami. Ya kalo. Ya kadang-kadang kita bakawan ni saikung paham, saikung kada paham. Nah, itu nang bangalihan ini kawan, ya kalo. Jadi ini bagus artinya bakawan nang kaya ini, yang saikung paham, yang saikung paham jua. Luar biasa ini. وقيل لبعضهم أخوك أحب إليك أم صديقك؟ فقال إنما أحب أخي أي من النسب إذا كان صديقي. Dan dikata orang bagi sebahagian mereka, saudara engkau lebih cinta kepada engkau atau kawan engkau? Maka berkata ia, hanya saja aku cinta saudaraku, ai daripada keturunan, apabila adalah ia kawanku. Ujar urang nih, ikam nih kawan nih lawan dangsanak, kira-kira yang mana yang lebih dicintai? Ujar inya, aku lebih cinta saudaraku. Amun saudaraku tuh jadi kawan, ujarnya. Amun saudara tapi kawan jua. Itu yang lebih aku cintai. وقال بعضهم لبعض من قدم عليه هل يدخل أحدكم يده في جيب أخيه فيأخذ منه ما أراد؟ فقال لا. فقال لستم إذا بإخوان. Dan dikata orang sebahagian mereka bagi sebahagian, artinya ditakuni orang pulang nih, orang batakun, siapa yang terdahulu atasnya? Yang badahulu tu siapa? Apakah memasukkan salah seorang kalian tangannya pada kantung saudaranya, kantung kawannya, maka mengambil ia kantung tadi oleh kawannya daripadanya kantung sesuatu yang kehendaki. Artinya siapa nah nang badahulu? Artinya diandaki di kantung itu nah, terus ambil ja. Siapa inya handak ambil haja. Kira-kira siapa yang badahulu nang kaya itu? Maka ujarnya tidak. Kada handak nang kaya itu. Artinya apa? Artinya kalau lawan kawan tu inya bujur-bujur artinya. Seandainya inya nih maandaki di kantung duit misalkan. Lalu inya tasarah ikam nah, pokoknya nah duit nah di kantungan ini atau di wadah ini, ikam tasarah maambil, ikam handak berapa. Kaya apa nang kaya itu? Lalu dijawabnya tidak, jarnya. Maka berkata ia, لستم إذا بإخوان. Bukanlah kalian itu, amun kada nang kaya itu manggawi kisahnya. Kira-kira nih siapa, artinya mun di bujur-bujur bakawan adalah nang kaya itu ibaratnya tu lah. Kalau bujur-bujur bakawan nih adalah nang hakun misalkan ni nah, wadah duit misalkan diandaki situ, ambil kamu kalau perlu berapa di situ ambil ja. Lalu ujarnya kada, artinya kada nang kaya itu. Artinya kita ni bakawan, bakawan aja tapi duit kada bakawan. Ya kalo, ujarnya kada. Kalau kawan bakawan tapi duit kada bakawan. Nah, itu. Nah, kalau begitu ja لستم إذا بإخوان. Bukanlah kalau begitu bakawan artinya. Artinya berarti kada bakawan nang kaya itu. وكان الرجل منهم يقوم بأولاد صديقه وأهله بعد وفاته حتى أنهم لا يفقدون من أبيهم إلا وجهه وحكايتهم بذلك كثيرة معروفة وهذا أمر qad wudi'a minhu min zamanin sabiqin. Dan adalah seorang laki-laki, ini zaman dulu lah, ada seorang laki-laki daripada mereka, yang mana mereka itu bertanggung jawab bagi anak-anak kawannya dan keluarganya sesudah wafatnya. Dulu, kalau itu orang bakawan itu, saking bakawan itu luar biasa. Kawannya itu meninggal nih, anaknya masih ada, yang ngarannya kawan tuh. Tapi sampai wahini mungkin masih ada pang nang kaya itulah. Apalagi pian kalau di Tarim itu luar biasa. Kadang-kadang beberapa saudara itu, yang satunya bagawi, yang satunya menuntut ilmu. Jadi nang bagawi ini sakira mendapat keberuntungan jua, ada pahalanya jua nih, dan ada berkahnya. Jadi yang bagawi ini membantu yang menuntut ilmu. Yang menuntut ilmu dapat ilmu, yang mencariakan dapat pahala dan dapat keberkahan. Seandainya kada nang dangsanak yang begawi tadi mancariakannya, kada kawa nuntut ilmu. Jadi orang-orang, masya Allah, salafun salih bahari itu luar biasa nang kaya itu mereka-mereka. Bahkan mungkin sebahagian wahini ada itu. Kalau di daerah Tarim tuh kaya itu. Ada dangsanaknya itu begawi ke daerah Saudi. Ada dangsanaknya di Tarim itu, mereka cuman apa, gawian ibadah, nuntut ilmu atau ngajar. Tapi masya Allah, saudaranya yang sugul itu, yang bagawi itu, itu membantu kepada saudaranya. Nah, ini luar biasa. Nah, artinya bujur-bujur, artinya membantu lah. Nah, jadi adalah tu zaman dulu seorang orang laki bertanggung jawab mereka itu dengan anak kawannya dan keluarganya sesudah meninggalnya. Sehingga sesungguhnya mereka tidak menghilangkan mereka daripada abah mereka kecuali mukanya. Artinya apa? Walaupun abah mereka itu kadada lagi, walaupun abah mereka meninggal, tapi tetap haja mereka itu seakan-akan masih ada. Kenapa? Karena ada pengganti yang bertanggung jawab, yang mengganti daripada orang tuanya. Dan cerita mereka itu pada yang demikian itu banyak dan ma'ruf, nang kisah-kisah nang kaya itu. Artinya saudaranya membantu, kawannya membantu kepada keluarganya atau anak kawannya. Walam yabqa minal ikhwati fillah wassadaq illa suwarun warasumun la hasila tahtaha. Dan tidak tetap daripada persaudaraan fillah pada Allah dan kawan kecuali. Wa hadza amrun qad wudi'a minhu min zamanin sabiq. Dan cerita itu tadi, cerita apa? Cerita yang kawan bertanggung jawab lawan anak kawan yang masih membantu. Itu adalah ujar sidin apa? Perkara yang sungguh dititipkan daripada perkara itu daripada zaman terdahulu. Mun zaman terdahulu itu luar biasa. Memang dulu-dulu ujar sidin. Ini zamannya Al Habib Abdullah bin Alwil Haddad, ya kan? Luar biasa. Dan kada tetap, kada kekal daripada persaudaraan fillah pada Allah dan kawan pada Allah sekarang ini kecuali apa? Gambar dan lukisan aja. Tidak ada hasil di bawahnya. Artinya kada kekal wayah ini bakawan itu kecuali kawan cuman kawan di dalam gambar atau kawan di dalam lukisan haja ujar sidin. Kadada hasilnya, kadada asarnya, kadada tahkiknya di dalam bakawan. Wa qad asybal kalamu fi syara'iti suhbah wa huquqiha wa adabiha. Dan sungguh telah penuh oleh pembicaraan pada syarat-syarat bakawan dan hak-haknya kawan dan adab-adabnya kawan. Al-Imam Al-Imam Hujjatul Islam fi Kitab Suhbah minal Ihya. Akan Imam Hujjatul Islam pada kitab bakawan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa dzukira min dzalika, dan disebut daripada yang demikian itu fi Bidayatil Hidayah. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah ada jua nubzah shalihah, sebahagian daripada orang-orang yang soleh atau sebahagian daripada yang baik. Jadi apa, syarat atau adab-adab bakawan ini ada di dalam kitab. Kitab apa? Kitab Ihya Ulumuddin. Karangan siapa? Karangan Imam Ghazali. Dan ada jua di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah itu yang Melayunya ada jua Bidayatul Hidayah itu. Siapa jua yang mengarang, yang menyusun? Al-Imamul Ghazali. Itu penuh, artinya langkap di situ kayak apa caranya kita bakawan. Wa 'alal jumlah fa kullu ma yajibu 'alaika li 'ammatil muslimi minal huquqi au yustahabbu fa fi'lu dzalika ma'a siddiq wa sahibu akidun wujuban aktsaru istihbaban. Dan atas kesimpulan, maka tiap-tiap sesuatu yang wajib atas engkau bagi keumuman orang Islam daripada segala hak atau disunatkan. Artinya selain kita bakawan lawan, selain daripada adab-adab sama kawan, kawan setia atau kawan parak, ada jua kita ini adab-adab lawan orang Islam nang bukan bakawan. Kita ini kada bakawan, cuma sama-sama orang Islam. Au yustahabu, atau disunatkan. Artinya ada sunah-sunahnya, kayak apa kita bakawan, kayak apa kita bergaul, itu ada dijelaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin atau kitab Bidayatul Hidayah. Jadi kita ini saya kira kada tersalah bakawan, ya Allah. Kayak apa caranya, kayak apa disunahkan kita bakawan itu caranya. Maka memperbuat yang demikian itu beserta benar dan artinya memperbuat yang demikian itu beserta benar dan kawan itu lebih taukid lagi wajib, artinya lebih kuat lagi wajibnya dan lebih banyak daripada sunahnya. Artinya kita ini nah lawan orang Islam aja itu ada hak-hak kewajiban atau adab-adab kita, kayak apa caranya kita beadab lawan orang muslim, apalagi adab lawan kawan orang muslim, artinya lebih disunahkan lagi. Kayak apa sunah-sunahnya kita sama orang aja yang kita kada kenal ada adabnya, apalagi lawan kawan yang kita kenal atau kawan yang paling dekat. Summa inna lil muslimi wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah dan inayah kepada kita semua, dan mudah-mudahan kita kawa mengamalkannya, dan mudah-mudahan kita mati dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Afdalu zikri fa'lam annahu la